15 шо хьалха стигалкъекъа беттан 9-чу дийнахь Соьлжа-ГӀаларчу «Динамо» стадионехь хиллачу эккхийтарехь велира Москвахна муьтӀахь хилла Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Толаман денна леррина концерт дӀахьочу муьрехь Ӏуьйранна 11-чу ах даьллачул тӀаьхьа иккхинарг яра хьаькамашна тӀехь болчу трибунийн кӀел йоьллина хилла бомба. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа воцург эккхийтарехь велира Нохчийн пачхьалкхан кхеташонан гӀантда Исаев Хьусайн. Чевнаш йира Кадыровн Ӏедалехь министр хиллачу Алханов Ӏалуна, республикан тӀеман комендант хиллачу Фоменко Григорийна. Кадыровн уллехь хиъна Ӏаш хиллачу Къилбаседа Кавказерчу Цхьаьнатоьхначу эскарийн буьйранчин Баранов Валерин ког баьккхира, амма иза дийна висира. Оцу дийнахь цигахь нисъеллачу Маршо радион корреспонденто иштта дийцира шен гинарг. Уггар коьртаниг дечча герзаш дара. Кадыров ларвеш хилла гӀаролхой боьхнера. Шайн кхерабаларна цхьа а низам доцуш дӀасагерзаш деттара цара. Со тахана а тешна ю цигахь байинчех дукхахболу нах церан герзашха белла хиларх. Суна гинарг ялх дакъа дара. Цул сов цигахь Алханов а вара. ТӀаьхьо президент хӀоьттинера иза. Цу хенахь чоьхьарчу гӀуллакхийн министр вара иза. ЦӀий хуьйзина вара иза. Воьхна ша хӀун леладо ца хууш дӀасауьдуш вара. Цунна тӀе а кхетта, и сацо гӀерташ цхьа накъост вара. Суна оцу тайпа боьхна боьрша стаг сайн дахарехь цкъа а гина вацара. Кхеравеллачух тера дара иза чӀогӀа. Иза дӀавиганза вара дарбан цӀийне. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа нохчийн муфти хилла ву. 1995-чу, 96-чу шерашкахь джихӀаде кхойкхура цо нохчий. Уллера накъост вара Масхадов Аслан, Басаев Шемал. ХӀора нохчочо 150 гӀазкхи вехь, Нохчийчуьра тӀом соцур бу, аьллера цо. 1999-чу шарахь оьрсийн Ӏедалша Нохчийчу шолгӀа тӀом беача, Ичкерин Ӏедал дӀа а къаьстина, Кремлна ша муьтӀахь хилар дӀахаийтира цо. 2000-чу шеран мангал-беттан 12-чу дийнахь оьрсийн куьйгалхочун Путин Владимиран омрица кхоьллинчу Нохчийн Республикан администрацин коьртехь чӀагӀвира. Цул тӀаьхьа нохчийн муфтин дарж охьадиллира цо. Зуламан декъахь хилла аьлла, масийтта стаг вийра, доьза а вайира хӀетахь. Амма тахана а ястаза юьсу Кадыров Ахьмад верах йолу къайле.